Kendi başına gitar öğrenmek mümkün mü? Evet, ama bazı gerçekleri bilmen gerekiyor. İnternette yüzlerce kaynak var ama bu her şeyin çözümü değil. Doğru teknikleri öğrenmezsen yanlış alışkanlıklar edinirsin. Bu da seni yavaşlatır, biliyor musun? İyi bir yönlendirme seni aylarca sürecek hatalardan korur. Eğer disiplinliysen ve günlük tekrar yapıyorsan kendi başına çok şey başarabilirsin. Ama şunu unutma, yanlışları fark etmek zordur. Bu yüzden başlangıçta bir eğitmen ya da yapılandırılmış bir kurs seni hızlandırır. Yani evet, kendi başına öğrenebilirsin. Ama doğru rehberlik seni müzikal yolculuğunda çok daha ileriye taşır.